Kaya kumpoto mulipo, wezani manja nikone. Nanga ku East Mangochi Machinga Baraka Zomba. Ai ziko mkwambiri. The DPP Secretary General itimu yonse ya DPP ndakuonani. Komanso UTM ni my brother Kambala Newton, my colleague iwe Belon Tumba ine Belon Tumba ndakuona. AUDF nonse mulipompano mwamva tachoka kutali mmodzi ndakuonani pano. Komanso anzatu a Freedom Party ndaona bambo Njovyalema ndi timu yanu, members of the diplomatic corps. Komanso apetra ndakuonanso ni mulipompano. Komanso ma affiliates atu awiri CFT mulipano. Komanso Economic Freedom Fighters mulipano ndakuonani. Komanso nipeleke ulemu kuma Vice President nonse atatu, Honorable Mtambo, Strategist ndaonapo Sharif, Dr. Sharif, komanso Dr. Chipeta. Komanso ulemu kwa a chair a convention, komanso a chair organizing committee bambo Stambuli, komanso ma directors nonse, members of the National Executive Committee ya Chipani, amayi ndabambo azibusa ena ndaona alipompano tonse moni nonse. Mundilole kuti ilankhulapo kachingerezi pang'ono ya anzatu amene samva kachingerezi pang'ono, komanso azathu amene samva chichewa apange choncho. Chifukwa lero ndalandira mafoni kuchoka kumudzi kuti kumeneko msamakangolankhula vizungu, chifukwa ife eni ake Chipani tiyenekera kuti convention imeneyi titsatire mwandondomeko. Then nati ayi vizungu viliko koma pang'ono, chifukwa chonena kuti tili ndazi zathu amene afuna kuti amve kuti tikuti chani. As a Malawian, I would like to share with you some of the level of significance which today's convention holds for me and some of my friends, colleagues, patriots, trade unionists, revolutionaries, and activists who fought for this country, who cannot be here today. First and foremost, I'm reminded of a paradox, and this paradox is Malawi. Malawi is a country so rich and well endowed, but yet its people still remain among the poorest on earth. As a revolutionary movement, a party that is born out of labor movement, we have challenged the status quo, fought against oppression, and championed the cause of the marginalized. Our roots run deep as social democrats, where we have cultivated a culture of equality, solidarity, and collective ownership.
Today, we are here to reaffirm our commitment to this noble cause. We gather here today under the theme, preserving our legacy, strengthening our commitment, and securing our future. My fellow Malawians, the future of this country is in tatters and in disarray. The leadership, the government is confused and they are lost. For sure, as a country, we can't continue like this. Corruption in this country has become a cancer that is killing the nation's potential. My brothers and sisters, we can't continue like this. The rule of law in this country is disregarded and impunity reigns. Indeed, we can't continue like this. We can't. The presidency itself, where it is, has become an institution of self-entitlement and not service. Can't continue like this. Malawians are struggling every day. No food, nothing to eat. They can't even afford the school fees for their children. As a country, we can't continue like this. We have a debt in this country over 15.1 trillion, which the government of AFORD, DPP, UTM, UDF, and others, pa 17 hapa tukutenga. Mutisira mavuto. And we can't continue like this. We can't. As a country, after 60 years of independence, we can't take chitumba kumaenda nacho cha empty, begging money from donors, and the donors telling us how to run a country, and we come back and say, tinapita ku China akatipa sapo 15 million, tinapita ku America apanga zakuti. Depending on IMF, World Bank, we can't continue like this. 60 years still begging. We can't. We can't continue like this. Ladies and gentlemen, I like the verse Zomwe ayankhula, a former president, Blantyre. Ine sindibwerezaso. Koma indeed, together reflect where we are coming from, where we are going. Ine ndaima pano ngati president wa chipani cha Alliance for Democracy. Si chipani chaching'ono, si chipani chamba kumene, ndi chipani chomwe chakhala zaka 30. Ndaima pano ndi chisoni kwambiri ndi zomwe zikuchitika. Ine ndakhala ndikunena kuti AFORD were part and parcel of the Tonse Alliance. And ndaima pano, I was part of the signatory amene tinasayinirana mgwirizano wa Tonse Alliance. Chifukwa chiyani tinasayinirana mgwirizano wa Tonse Alliance? Timaganiza kuti zinthu Malawi
sizasintha. Wow, it was a serious mistake. Anthu amene tinasainira tonse alliance tinalipo anthu 4. Chakwera anasaina pamwamba, Joyce Banda pansi. My brother late Saulos Chilima pamwamba, yune pansi. Koma after titakhala pansi kodi tigwire ntchito limodzi ndi zoona, andi kunzuzu ndinalankhula kuti my late brother Saulos Chilima refused kuti I can't work with these people. Koma tawenafe, my brother Kambala is sitting here. Akudziwa tinachitokhala naye pansi kuti anthu awo khanga tanasita then tigwire nawo ntchito. Koma sitimadziwa kuti ni mikango yomwe tikuweta pamudzi. We didn't know. And ine ngati part of the person amene nasainira alliance, ifuna nipanga apologize to all Malawians. Mutikhululukire kuno salota. Kuno salota. Koma tisangane za kumbuyo, tsopano tiyangane za kutsogolo. Tipite limodzi kutsogolo tikonze dziko ili. Andi tonse tikudziwa kuti amene tikalowa mboma, for sure we are going into government. Ziko. Imati tikulowa mboma. Anzathu mu AFORD msakayikire tikulowa mboma. Anzathu ku DPP msakayikire tikulowa mboma. Anzathu ku BP tikulowa mboma. Anzathu ku UDF tikulowa mboma. Nakonso ku BP odi uko tikulowa mboma. Tikulowa mboma. UTM wakudziwa tili limodzi tikulowa mboma. Ndiye ifoka na khalanso nkhano wapa podium zimasiyana nzolankhula pano.
ndifuna kuti at a certain point tose tidzuka ikumbukire my late brother Saulos Klaus Chilima amene anaenda kona to kona, village to village, kutena zidya masandwich kusanjika kuchikokobe kunzuzu ndi apa. China chomwe ndifuna ndinene nsanakhale pansi ndi chakuti chipani cha AFORD sichinayambike chifukwa choti anthu awiri atatu ayambana. No. Ife chipani ichi chinayambika chifukwa chakuti mwaona documentary anthu anazunzika mdziko muno. And ife sitizalola kuti wina chifukwa mvotera wapita ku State House agwiritse ntchito police and army to intimidate citizens. China mudziwe the reason why AFORD was born, supported by UDF, first and foremost, freedom of speech. Freedom yolankhula. There's no way nendilankhule pano kapuku wina nene kuti akumanga zimenezo ayi kulibe. We can have no money, no food. Come freedom of speech, there's no one in this country who can take that away from us. Kulibe. Kulibe. And if as zimenezo ya as a party chifukwa ndipo ugona pachitumbuka amati chitopoko mtima wathu ife AFORD amagona pamenepo ulankhula mmene tingalankhulire, ukhala mchipani chomwe tingafune, kuvala mmene tingavalire. Ndiye na kulowa mboma ayambaso zija tinacho sazija pitirizani muone musazachiteso. Ndakhala ndi 2 minutes yoti ndimalize speech iyi, koma ndifuna ndikambepo ziwiri zitatu nsanamalize. Choyamba kuti mudziwe kuti dziko lasokonekera tusizili bwino. Ife first citizen wa dziko amugenda miyana. Munthu woyamba amene amayenda ndi protection, futi, tear gas, pepper spray, chilichonse protected to the maximum, ni president wa dziko. And Malawi, it doesn't matter who the president is. The moment the president wa dziko augendedwa akutawa, the national security of the country is at stake. At stake. This presents a clear and present danger to the national security of this country. Tikhale pasi dziko silili bwino. Tsopano ngati iye anifuta mgenda utawa nanga ine ndili nchikwanja.
Yeah, so takamba zoti chilowa mboma sinkhani yokangolowa ndikukhalamo mumachita izi achitawa ine koma koti tili ma program otani. One, once we are in government, we'll be sitting on 15.1 trillion. Ndalama zomwe kumene zalowa sizikudziwika bwino, zomwe achita nazo sizikudziwika bwino. 15.1 trillion. Loti boma lathu lizakonze. Secondly, issue of food security in this country. Tikati food security, we talk of at a household level. Kumudzi kweni, kumalaka kutali kucha, kumuhuju, kuhewe, kusalima kukaju, kumakanjira, kwalulanga. Food security at a household level. Osamango organize and funo kala president, but can you sort out these problems we are talking about? Don't just promise Malawians. Tikachita is the question is, where are you going to get the money? Ndama zikachoka kuti. Singama ngokhala madalira ma donors yawo. There are also problems. I lived in America for 15 years. There's no and who can cheat me about America? I know it east, west, north, south. I've traveled. There are problems in America, there are problems in Europe, there are problems in China. There are problems everywhere. He's sitting here, he knows. There's no way we can keep on 60 years after independence begging from these people. I have said Malawi is rich. It needs a so-called organizer. Tilowa mboma, where are we going to get the money? Never gonna nchito ene. Mpame nyamata ngati feti kuze ni where we are going to get the money. Timalizi zimene tiziganiza kuti zazi% hayo tikalowa mboma kuti 2-3 years ma donors bye bye. Inu ndife kale trade. We produce, you buy. You produce, we buy. Because these people, they dictate terms that indiferana. Let me speak in English so that you can hear. What they say is, look, you want aid, reduce the civil service. Tosepo easy, no subsidy, it means these people are running our government. There's nothing we're doing. They're running us. They're governing us. Which means the same colonial masters, they are back. And AFORD, there is no way America should dictate terms how my grandmother, my grandfather should live. Because I cannot dictate to an American in Kansas, in Oklahoma, in Texas, in Minnesota, in Indiana. I can't. Why? I'm poor. We have to eradicate poverty in this country so that they should be independent. Ndiye nchito tikuilowa 2025. Tikangolowa mboma 2025 chifukwa pa 17 fanda vakale ambopakira kuti pa 17 pa 18 pa 20 tulumbilitsana kuja pa 25 nchito yambika. No jokers in government. No jokers. AFORD, we mean business, and AFORD, we are ready to govern. We are ready to govern.
chake inena kuti change is not just needed in this country. It is imperative and necessary for this country. The light at the end of the tunnel. Ikachotsa anzathu apo. Akapume. Atikwana. Enough is enough.